¿Preocupada o preocupado por tus ronquidos? ¿Sabes que los ronquidos, además de ser un problema para ti y para los que te rodean, puede desembocar en enfermedades y problemas de salud? En este episodio, te vamos a informar de cuáles son las causas de los ronquidos y problemas de salud que te pueden provocar. Además, si te quedas hasta el final del vídeo, aprenderás remedios naturales para aliviar los ronquidos, e incluso en algunos casos, hacer que desaparezcan. Bienvenidos a Vida Saludable. El canal de tu vida. El canal de la salud. No olvides suscribirte al canal y activar la campanita, con esto nos ayudarás a generar más contenidos como este. ¿Por qué roncamos? Mecanismo de los ronquidos. Los ronquidos son el resultado de la vibración de los tejidos relajados en la garganta durante la respiración. Cuando dormimos, los músculos de la garganta, la lengua y el paladar blando tienden a relajarse, estrechando las vías respiratorias. A medida que el aire fluye a través de estas vías estrechas, los tejidos vibran, generando el característico sonido del ronquido. Causas comunes de los ronquidos. Obstrucción nasal. La congestión nasal, ya sea por resfriados, alergias o desviación del tabique nasal, puede dificultar la respiración y provocar ronquidos. Posición al dormir. Dormir boca arriba puede hacer que la lengua y el paladar blando caigan hacia la parte posterior de la garganta, aumentando las posibilidades de roncar. Edad y pérdida de tono muscular. A medida que envejecemos, los músculos de la garganta pueden perder tono, aumentando el riesgo de ronquidos. Sobrepeso y obesidad. El exceso de peso, especialmente alrededor del cuello, puede ejercer presión adicional en las vías respiratorias, causando ronquidos. Consumo de alcohol y sedantes. Estas sustancias relajan los músculos de la garganta, contribuyendo a la obstrucción de las vías respiratorias y al ronquido. Anatomía de la garganta. Factores anatómicos, como una úvula o amígdalas grandes, pueden estrechar las vías respiratorias y aumentar la probabilidad de roncar. Apnea del sueño. Una condición más seria en la que la respiración se detiene brevemente durante el sueño, a menudo acompañada de ronquidos. Efectos de los ronquidos en la salud. Aunque los ronquidos esporádicos son generalmente inofensivos, los casos persistentes pueden tener consecuencias para la salud, tanto física como emocionalmente. Fatiga diurna. Los ronquidos frecuentes pueden interrumpir el sueño, llevando a la fatiga y somnolencia durante el día. Problemas de concentración. La falta de sueño de calidad puede afectar la concentración y la capacidad cognitiva. Irritabilidad y cambios de humor. La privación del sueño puede contribuir a cambios emocionales y de humor. Relaciones sociales afectadas. El ronquido puede afectar la calidad del sueño de la pareja, generando tensiones en las relaciones. Mayor riesgo de enfermedades cardiovasculares. La apnea del sueño, a menudo asociada con ronquidos severos, se ha vinculado a un mayor riesgo de enfermedades cardiovasculares. Mayor riesgo de diabetes tipo 2. La relación entre la apnea del sueño y la resistencia a la insulina puede aumentar el riesgo de diabetes tipo 2. Problemas respiratorios. Los ronquidos crónicos pueden contribuir a problemas respiratorios como la bronquitis crónica. Remedios caseros para combatir los ronquidos. La búsqueda de remedios naturales para combatir los ronquidos ha llevado a la exploración de diversas opciones, desde cambios en el estilo de vida hasta el uso de hierbas y aceites esenciales. A continuación, se presentan algunas soluciones caseras que podrían ayudar a reducir los ronquidos. Mantén un peso saludable. La pérdida de peso, si es necesario, puede reducir la presión en las vías respiratorias, disminuyendo los ronquidos. Practica posiciones de dormir saludables. Dormir de lado puede ayudar a prevenir que la lengua y el paladar blando bloqueen las vías respiratorias. Eleva la cabeza de la cama. Elevar la cabeza de la cama unos centímetros puede ayudar a mantener las vías respiratorias abiertas.
Evita el alcohol y sedantes antes de dormir. Estas sustancias relajan los músculos de la garganta, contribuyendo a los ronquidos. Hidratación adecuada. Mantén una buena hidratación para evitar el espesamiento de las mucosas nasales. Incorpora hierbas naturales. Algunas hierbas, como la menta y la ortiga, se han utilizado tradicionalmente para aliviar la congestión nasal. Ejercicios de fortalecimiento de la garganta. Realizar ejercicios específicos para fortalecer los músculos de la garganta puede ayudar a reducir los ronquidos. Prueba con aceites esenciales. Aceites como la menta, eucalipto o lavanda pueden usarse para aromaterapia y aliviar la congestión. Uso de humidificadores. Mantener la humedad adecuada en el dormitorio puede ayudar a prevenir la sequedad nasal. Miel. Consumir una cucharada de miel antes de dormir puede ayudar a lubricar la garganta y reducir la vibración de los tejidos. Pimienta de cayena y aceite de oliva. Mezclar una pizca de pimienta de cayena con aceite de oliva y aplicar en la garganta antes de dormir puede ayudar a reducir la congestión. Infusión de jengibre. Hacer una infusión de jengibre y consumirla antes de dormir puede ayudar a reducir la inflamación. Té de canela. La canela tiene propiedades antiinflamatorias que pueden ayudar a reducir la inflamación en la garganta. Ajo. El ajo tiene propiedades antiinflamatorias y puede ayudar a reducir la congestión. Té de manzanilla. La manzanilla tiene propiedades relajantes que pueden ayudar a mejorar la calidad del sueño. Yoga y respiración profunda. Practicar yoga y técnicas de respiración profunda puede fortalecer los músculos respiratorios. Té de valeriana. La valeriana tiene propiedades sedantes y puede ayudar a relajar los músculos. Evita comidas pesadas antes de dormir. Las comidas pesadas pueden aumentar la probabilidad de roncar. Opta por cenas ligeras. Ejercicios de pronunciación. Realizar ejercicios que fortalezcan la lengua y los músculos faciales puede ser beneficioso. Es importante destacar que la efectividad de estos remedios puede variar según la persona y la causa subyacente de los ronquidos. Si los ronquidos persisten o están asociados con otros síntomas como la apnea del sueño, es recomendable buscar la orientación de un profesional de la salud. Visita los links que hay en la descripción del vídeo. Encontrarás información adicional que ayudará a completar tus objetivos. Si te ha gustado el vídeo no olvides suscribirte al canal y activar la campanita, con eso nos ayudarás a generar más contenidos como este.